Söz Antalya'da. Evet, Samir Nasri yanımızda, sizin de dediğiniz gibi, ve yeni stiliyle, yeni saç modeliyle şu anda Nasri yanımızda. A-Spor'un konuğu oldu. Antrenmandan yeni çıktı Nasri. Kırmadı isteğimizi, talebimizi ve yayınımıza konuk oldu. Hemen ben başlıyorum kendisiyle de görüşmeye. Yayına hoş geldin Nasri. Şu an stüdyodaki yorumcularımızın, spikerimizin selamlarını hemen iletmek istiyorum. Je les salue aussi. Merci beaucoup de me recevoir dans leur émission. C'est un plaisir. Ben de onları selamlıyorum. Bu yayına katıldığım için çok memnunum. Onlara da selam olsun buradan. Evet, hemen şunu soralım. Samir Nasri Türkiye'de Antalya Spor'a geldi. Bu süreç nasıl oldu? Çünkü birçok büyük kulüple de ismi anılıyordu. Nasıl bir süreç gelişti? Onun buraya gelme etkeni neydi? Mais avant, c'est que les grandes équipes européennes ils t'ont voulu transférer. Comment ça s'est passé le procès de transfert? Qu'est-ce que tu veux dire, commenter de ça? Pourquoi tu as choisi Antalya? Ça a été très long, des nuits courtes et beaucoup de discussions. Après, j'ai choisi Antalya parce que j'ai fait 13 ans au plus haut niveau, un jour à Manchester City, un jour à Arsenal, un jour à Marseille. Et j'ai cru au projet du président de faire d'Antalya l'un des plus grands clubs de Turquie, voire le plus grand club. Donc voilà, c'est un club qui avait beaucoup d'ambition, et le fait que Jérémy soit là et me parle du club et des installations a fait que j'ai choisi Antalya. Tabii buraya geliş sürecim çok yoğun bir süreçti. Geceyi gündüzüne katan ve bu transfer için çalışan kişiler vardı. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Bundan önce tabii ki 13 sene Avrupa'nın en önde gelen kulüplerinden Arsenal olsun, Manchester City olsun, Marsilya olsun. 13 sene orada top oynadım. Buraya geliş amacım aslında başkanın projesini bana aktarıp beni ikna etmesinden kaynaklıdır. Zaten Antalya Spor'a gelmeden önce biliyordum ki Antalya Spor Türkiye'nin en güzide kulüplerinden bir tanesidir. Zaten bu projede en iyi kulübü olma yolunda ki amaçlarıdır. Bunun akabinde buraya transfer oldum. Tabii bu transfer sürecinde de Jérémy Menez'in ve diğer Fransız futbolcuların bana aktardığı Antalya, Türkiye ve kulüp tesisler hakkında verdiği bilgiler doğrusunda gerçekleşti. Şunu hemen soralım. Kendisi de söyledi. Marsilya, Arsenal, Manchester City büyük kulüplerde oynadı. Şöyle bir geriye doğru dönsek, o kulüplerden en çok etkileyen kendisini, farklı bir yer kaplayan kendi içinde. Ton rôle spécial dans un club parmi ces trois. Tu te sens plus spécial dans quel club? Affecté, tu me dis? Dans le bon sens. Les trois clubs, ils ont eu les trois clubs ont eu leur importance dans ma carrière. Marseille, forcément, parce que c'est ma ville. C'est là où j'étais formé, c'est là où j'ai commencé à jouer en professionnel. Arsenal, c'est le club qui m'a permis de réaliser que j'avais un potentiel et un talent, parce que Arsène Wenger était vraiment proche de moi et c'est lui qui m'a poussé à progresser et à être meilleur. Et Manchester City, c'est le club qui m'a permis de gagner des trophées. Donc les trois, ils sont importants. Üç kulüpte ayrı ayrı yeri vardır. Şöyle ki Marsilya benim şehrim, benim takımım. Orada büyüdüm, orada futbola başladım ve orada kendimi geliştirdim. Akabinde Arsenal beni sahneye çıkaran kulüptür. Arsene Wenger benimle çok yakından ilgilendi ve bütün yeteneklerimi ortaya çıkarmamı sağladı. Bunun sonucunda da Manchester City aslında bütün zaferleri kazandığım, sahneye başrol olarak çıkabildiğim bir kulüptür. Üçünün de yeri farklıdır. Ancak tabii ki en çok Marsilya başlangıç olduğu için. İngiliz spor camiası şu anda Arsene Wenger'i bayağı bir eleştiriyor. Kendisi de dediği gibi katkısı oldu Nasri'ye. Ne düşünüyor şu an Arsene Wenger'in durumuyla ilgili? Arsene Wenger forcément. Qu'est-ce que tu en penses de lui? Je pourrais jamais dire du mal de Arsène Wenger, parce que c'est lui qui est venu me chercher en France et il m'a fait jouer, il m'a fait progresser, il m'a permis de réaliser à quel point je pouvais aller haut dans le football. Et puis, c'est un magicien, il a tout gagné pendant tant d'années. Et après, quand les finances du club étaient délicates, il a réussi à faire une équipe qui était toujours compétitive, avec des jeunes joueurs. Et il a permis à beaucoup de joueurs de progresser, de débuter en pro. Donc pour moi, non, c'est un des plus grands.
Arsene Wenger için hiçbir koşulda, hiçbir şartta kötü bir şey söyleyemem. Çünkü o Marsilya'ya kadar gelip benim aslında yeteneğimi keşfeden, bu yeteneğimi ilerletmemi sağlayan ve bu yeteneklerimin hangi dereceye kadar ilerleyebileceğimi bana gösteren bir kişidir. Ki Arsene Wenger'den bahsettiğimizde kulüp finansal olarak zor durumda kaldığında genç oyuncularla kazandığı zaferler, zaten senelerin vermiş olduğu tecrübe ve bunun akabinde kazanılmış olan zaferlerden dolayı onun hakkında hiçbir kötü bir söz söyleyemem. Bence haksız şekilde eleştiriliyor şu anda. Hemen Türkiye'ye dönecek olursak Süper Lig için düşüncesi nedir? Bu yıl Süper Lig'de nasıl buldu Süper Lig'i? Takımları nasıl buldu? Qu'est-ce que tu en penses de la lecture que la compétition, le championnat, les équipes, des transferts qui sont faits? Non, c'est un championnat qui est ambitieux, où il y a beaucoup de moyens financiers. Donc toutes les équipes sont d'un niveau assez relevé, c'est très équilibré. Après, il y a peut-être deux équipes cette année qui sont peut-être au-dessus du lot du fait de leur expérience et du fait que ce soit deux des plus grands clubs en Turquie. Beşiktaş et Galatasaray. Mais sinon, je pense que c'est un championnat qui est ouvert, où, comme j'ai dit, toutes les équipes ont des joueurs de talent et peuvent faire quelque chose de cette saison. On l'a vu l'année dernière avec Başakşehir qui a réussi à faire la surprise, qui aurait pu être champion mais qui a terminé deuxième. Donc voilà, c'est un championnat qui est très ouvert. Türkiye Ligi'nden bahsedecek olursak, Türkiye Ligi hakikaten çok hırslı, azimli ve coşkulu bir lig. Takımların maddi ve maneviyen kazandıkları destek aslında birbirine yakın kılıyor. Ancak tabii yine bu eşitlikten bahsederken Beşiktaş ve Galatasaray'ı biraz daha önde görüyorum. Özellikle bu sene yaptıkları transferler ve takım ruhlarıyla beraber. Dediğim gibi aslında geçen sene Başakşehir'in örneği var. Bu lig aslında birçok sürprize açık bir lig. Yeter ki iyi kompakt futbol oynayıp bunu başarabilecek olan kulüpler de var. Keza biz de bunlardan biri olmak amacımız. Peki hemen şunu soralım. Antalyaspor Lig'e iyi bir başlangıç yapamadı. Şu anki takımın durumu nedir? Bir de teknik direktörlüğü değişikliği yaşadı. Ve hedeflerini soralım. Yani şu an Antalyaspor'un hedefi nedir? Et les buts d'Antalyaspor dans la ligue. Selon toi. Bah déjà, c'est de retrouver une équipe, de redonner la confiance aux joueurs. Je suis arrivé, la saison avait déjà commencé. J'ai pas pu jouer tous les matchs parce que j'étais blessé. Donc voilà, je pense que cette trêve internationale nous a fait du bien pour travailler ensemble, pour connaître l'entraîneur, pour avoir une certaine base de travail. On a fait 15 jours de qualité. Je pense qu'à partir de maintenant, on va commencer à voir le vrai visage de cette équipe et le talent de cette équipe. On n'a pas été aussi épargné par les blessures. Les recrues n'ont pas tous débuté. Il nous a manqué Menez, j'ai manqué à certains moments, et Sandro aussi. Donc voilà, là aujourd'hui le groupe commence à être étouffé et je pense qu'on verra le vrai visage d'Antalya. Sezona iyi başlayamadığımız doğrudur. Ancak bunların da birçok sebebi var. Kadro eksiklikleri özellikle, yeni gelen oyuncuların uyum süreci, teknik direktör değişikliği keza. Ancak şu son 15 günde yapılan milli maç arasından dolayı yeni gelen teknik direktör Sandro'nun iyileşmesi, benim de kaçırdığım maçlar oldu. Ben de şu anda kendimi %100 hazır hissediyorum. Menez'in yeniden takıma kazandırılması. Bu yeni maçla beraber, 2 gün sonra oynayacağımız maçla beraber yeni yüzünü ve hakikaten gerçek yüzünü göstermeyi planlıyoruz Antalyaspor. Hemen yeni teknik direktör demişken Leonardo'yu daha önce de tanır mıydı yakından, yoksa burada mı onunla çalıştı ve nasıl yorumluyor Leonardo'nun? Qu'est-ce que tu voudrais commenter pour Léo? Non, je connaissais Léo quand il était entraîneur à l'Inter de Milan, parce qu'il voulait me recruter à cette époque-là. Et je l'ai connu quand il était directeur sportif du PSG, parce qu'il voulait me recruter aussi à cette époque-là. Donc c'est quelqu'un que je connais bien. C'est quelqu'un qui connaît énormément le football, qui a eu une très belle carrière en tant que joueur, qui avait bien commencé sa carrière d'entraîneur et puis qui a construit le projet du Paris Saint-Germain. Donc c'est quelqu'un de très compétent, c'est quelqu'un qui va nous apporter son expérience et son vécu du haut niveau. Donc voilà, je suis assez enthousiaste pour la suite de cette saison avec lui. Leonardo öncelikle Inter Milan teknik direktörken ardından
Paris Saint-Germain'de sportif direktörken beni transfer etmek isteyen bir isimdi. Seneler önce birçok kez karşılaştık kendisiyle. Burada beraber bir takımda olmak nasipmiş. Futbolculuk kariyeri, ardından Inter Milan'da başlayan, Milan'da ve Paris Saint-Germain'de devam eden başarılı teknik direktörlük ve sportif direktörlük görevleri bize muhakkak ki onun tecrübesi sayesinde, onun öngörüşü ve teknik detayları sayesinde bizi zaferleri götürecektir. Leonardo hakkında düşünceleri bunlar. Peki Nasri'nin kendi performansını şu an yorumlayacak olursak, şu an tam performans gösterdiğini düşünüyor mu? Yoksa bu performansı artacak mı? Non, je suis loin d'être à 100%. Avant de venir ici, j'avais fait une très bonne préparation, mais j'ai été coupé dans mon élan avec le transfert parce que ça a pris un peu de temps, donc je ne m'entraînais plus. J'ai eu un entraînement avec l'équipe et j'ai joué contre Malacha, ça s'était bien passé, mais après ça, je me suis blessé aux adducteurs et j'ai repris seulement avant de jouer. Ma ligne de stade pour l'instant est pas mal. Mais au niveau du jeu, au niveau du cardio, je ne suis pas encore à 100%. Et je pense que aussi ces 15 jours m'ont fait du bien. Mais ça risque d'arriver très bientôt. %100 olduğumu söyleyemem. Çünkü buraya gelmeden önce çok güzel bir hazırlık, çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdim Manchester'la. Ancak bu transfer sürecinden dolayı antrenmanlarda bayağı bir eksikliğim vardı buraya geldiğimde. Ki bunları şu anda artık kapatmaya başladım. Dediğim gibi %100 hazır değilim. Daha iyi performans sağlayacağım maçlar gelecek. Tabii bu bir süreç. En yakın zamanda %100 performansa karşınızda Nasri'yi görebileceksiniz. Hemen bir örnek de vermek istiyorum. Osmanlıspor maçında güzel bir gol atmıştı Osmanlıspor maçında. O an o vurduğu anda o topu, yani bu kişisel de merak ettiğim şey, gol olacağına inanıyor muydu? Qu'est-ce que tu as ressenti? Est-ce que ça allait être but ou bien qu'est-ce que tu as ressenti lorsque tu as frappé le ballon? Non, je vais pas dire que je savais que ça allait être but, mais j'ai voulu la mettre dans le but parce que le gardien et le défenseur ont anticipé la passe en retrait, donc ils ont laissé la cage vide. Donc pour moi, c'était plus facile de tenter le lob et c'est ce que j'ai fait. Tabii ki vurduğum anda gol olmayacağından emin değildim. Gol olacağını hissettiğim için vurdum. Ancak ondan sonra fark ettim ki defans ve kaleci peşimde oldukları için aslında kaleyi boş bırakmışlar. Ve vurup döndükten sonra baktım ki çok güzel bir vuruş yapmışım ve golün gelmesi beni ayrıca sevindirdi. Umarım bu tarz gollerinde bol bol görürüz diyelim Nasri'nin. Antalya'yı sormak istiyorum Nasri'ye. Antalya'ya geldi. Uzun da bir süre oldu şu an Antalya'da. Şehri nasıl buldu? İnsanların, Türk insanların ona yaklaşımı nasıl? Bundan da bahsedecek olursa. Très bien. J'ai reçu un très très bel accueil qui m'a d'ailleurs beaucoup touché. Après, je suis quelqu'un de casanier. Je reste beaucoup à la maison. Je sors pas beaucoup. Je ne vais pas me promener beaucoup dans la ville parce que après mes entraînements, je suis fatigué et je reste à la maison. Mais j'aime bien déjà le climat. Ça me fait un grand changement avec 10 ans en Angleterre. Donc sur ce point-là, je suis très content. Antalya'da öncelikle çok güzel karşılandım. Bu sıcak karşılamadan öncelikle çok etkilendiğimi de söylemem gerekiyor. Ancak sonrası için Antalya şehrini henüz daha tamamıyla keşfetmiş değilim. Çünkü çok yoğun geçen antrenman döneminden sonra ki ben de evde kalmayı seven biri olarak pek dışarı çıkamıyorum. Haliyle yorgun oluyorum. Ancak mesela ikliminden bahsedecek olursak İngiltere'den sonra cennet gibi bir yere geldiğimi söyleyebilirim. Hakikaten buranın iklimini, şehrini genel anlamıyla beğendim. Şunu da sormak istiyorum. Yayının başında zaten dikkatimizden kaçmadı. Yeni saç modeli. Hemen nedenini soralım. Özel bir nedeni var mı böyle bir saç modelini yapmak? Şans için mi? Spécial que tu as changé ta couleur. Non, Pour je l'ai fait il y a 2 ans déjà, 2 ans et demi. J'ai juste voulu le faire parce que voilà, j'avais envie de rigoler un petit peu et de changer, c'est tout. Yok 2 sene önce de aynısını yapmıştım. Sadece insanlardaki o şok etkisini görmek için. Yoksa herhangi bir özel nedeni veya totem veya şans sebebiyle değil. Sadece ara sıra böyle değişiklikler yapıyorum. Y a pas de chance. Tout c'est une histoire de Mektoub, c'est tout Dieu qui a tout écrit. Donc c'est pas en changeant ma couleur de cheveux que je vais inverser
la vapeur en nous faisant gagner ou quoi que ce soit. Zaten başarılı olmamız gerekirse her şey yazılıdır. Kaderimiz bellidir. Yani bu saç şeklini veya modelini değiştirmekle herhangi bir şeyi değiştiremezsiniz. O yüzden bu konularda şansın getireceğine inanmıyorum. Önümüzde 2 gün sonra bir Göztepe maçı var. Hemen sona olarak soracağım birkaç sorunun içindeydi. Göztepe maçıyla ilgili hazırlıklar ne durumda? Galip gelecek mi Antalyaspor kendi evinde? Préparation pour le match de Göztepe. Est-ce qu'on doit attendre une belle victoire? Je sais pas, je sais que ça va être un match difficile. C'est un promu mais qui a fait un très bon début de saison. Donc voilà, on a la chance de jouer à domicile les 2 prochains matchs et c'est très important pour nous de les gagner pour remonter au classement. Une belle victoire, je sais pas. Une victoire en tout cas, c'est ce qu'on a besoin. Mais il faudra se méfier de cette équipe parce que c'est une équipe qui joue bien au ballon. Tabii ki çok orta sıralarda sayılabilecek bir ekiple oynuyoruz ama çok iyi bir sezon başlangıcı yaptılar ve umarım galip geliriz. Çünkü bizim de galibiyet serisine başlamamıza ihtiyacımız var. Ancak yine dediğim gibi çok dikkatli olmamız gereken bir rakip, çok tehlikeli bir rakip. Basit de olsa bir galibiyete ihtiyacımız var. Belki farklı skor olmasa bile galip gelmek istiyoruz. Şunu da sormak istiyorum. Galatasaray, Beşiktaş iki takımın performansından bahsetti. İsim olarak beğendiği Türk futbolcu şu diye bize söyleyebileceği var mı? Yani gerçekten çok beğendiği. Est-ce que tu peux nous indiquer un footballeur turc ou deux qui te plaît, qui joue en Turquie dans le championnat? Dans le championnat? En général, c'est pas. Non, un joueur turc que j'aime bien Arda Turan de qualité à l'Atlético de Madrid. Pour moi, c'est un très bon joueur. Après, je sais qu'il a une relation un peu difficile avec la sélection, mais ça arrive à tout le monde. Canaloglu qui joue au Milan AC, pour moi, c'était un bon joueur. Il y a Emre Mor aussi qui est un bon joueur. Je pense que l'équipe je connais Oziakup d'Arsenal. Il est avec moi à Arsenal, le capitaine de Beşiktaş. Donc, ouais, je pense que c'est des bons joueurs. Après voilà, le championnat turc, comme j'ai dit, il y a beaucoup de bons joueurs. Si on va à Beşiktaş, Oziakup est bon, Cenk Tosun est pas mal devant. Voilà, il y a beaucoup de joueurs de qualité dans le championnat. Ya, Türk Ligi'nde birçok kaliteli yerli isim var. Bunlardan birileri de zaten Oğuzhan Özyakıp ki ben kişisel olarak Arsenal'dan tanıyorum kendisi. Birlikte oynadık. Cenk Tosun keza. Onun da performansını beğeniyorum. Ancak yakından takip ettiğim Türk futbolcular Arda Turan'dır. Atletico Madrid'de çok iyi performans gösterip milli takımdaki herkesin başına gelebilecek bazı sıkıntılar yaşadı. Akabinde Hakan Çalhanoğlu Milan'da oynayan ve şu anda İspanya Ligi'ne transfer olan Emre Mor da beğendiğim yerli oyunculardan birkaç tanesi. Şimdi Nasti'yi her zaman bulamıyoruz, göremiyoruz. Yoğun bir çalışması var. Şu an stüdyodan da kulağıma soru sormak istiyor yorumcularımız. Occasion de te demander quelques questions de studio. Evet, dinliyoruz. Şimdi Şöyle. Aykut İnce sorularımızı Nasti'ye. Şöyle, Nasri'nin adı daha önce Türkiye'de bazı takımlarla anıldı. Antalya'dan önce en ciddi teklifi hangi kulüp yaptı? 1. 2. Galatasaray'da oynayan Belhanda, Gomis ve Feguli hakkındaki görüşlerini rica edelim. Hemen 2 sorumuz var. Bunun öncelikle ilk sorumuz şu. Antalyaspor'dan farklı gerçekten ciddi bir teklif. Türkiye'den, Türk kulüplerinden gelen bir teklif. Hangisi oldu? Oui, j'ai eu des offres, mais c'est une question à laquelle j'ai déjà répondu et que tout le monde est au courant parce que j'en ai déjà parlé. Oui, j'ai eu des offres d'autres clubs turcs par Antalya, mais j'ai choisi Antalya. Donc aujourd'hui, ce que j'ai envie de parler, c'est d'Antalya et pas du reste. Daha önce de sorulan bana yöneltilen bir soruydu. Antalya dışında başka yerlerden teklif geldi. Ancak bugün Antalyaspor'un oyuncusuyum ve Antalyaspor hakkında konuşmak istiyorum. Bir de şunu hemen yorumlamasını istiyoruz. Galatasaray'ın oyuncularından işte Feguli, Belhanda ve Gomis bu üçlüyü yorumlarsa nasıl görüyor bu üçlünün? Gomis, Belhanda et Feguli, si tu voudrais commenter à Galatasaray, à quel niveau il faut... Très bons joueurs, c'est des très bons joueurs. J'aime bien la façon dont Younes Belhanda joue. Feguli, c'est un très bon joueur, en plus c'est un Algérien, donc forcément je le connais bien.
Et Gomis était à Marseille. C'est quelqu'un qui marque beaucoup de buts. Ce sont des bons joueurs. Et Galatasaray a fait un bon recrutement cet été et c'est tant mieux pour eux. Galatasaray çok iyi transferler yaptı bu sezon. Belhanda zaten oyun stili olarak çok iyi bir oyuncu. Feguli keza benim de Cezayir asıllı olduğumdan dolayı yakından tanıdığım bir oyuncu. Bafetimi Gomis de zaten Marsilya'da geçen sezon malum ne kadar gol attı, takımına nasıl katkı yaptı. Bu üçünün bir araya gelip de büyük başarılar imza atacağını düşünüyorum normal şartlarda. Son olarak şunu da soralım. Türkçe öğrenmeye başladı mı? Öğrendiği kelimeler var mı? Eskiyle diyelim okuyor, tapkam çok. Non, c'est trop dur. Yok, çok zor diyor. Je sais dire seulement bonjour et merci. Mesela söyleyebilir mi Türkçe öğrendiği birkaç? Merhaba et teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk oldunuz. Evet Aykut Ünce, yayınımıza Antalyaspor'un Fransız yıldızı Samir Nasri konuğumuzdu ve A Spor'un sorularını cevapladı diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.